Bien-aimé en Christ, en cette heure sereine, où le soleil se lève à peine et où la terre s'éveille tout doucement, je te souhaite la bienvenue dans cet espace sacré de paix et de prière. Que la grâce, la compassion et la paix insondable de notre Seigneur Jésus-Christ reposent sur ton cœur en ce matin précieux. Où que tu te trouves en cet instant, quelle que soit la lourdeur ou la légèreté avec laquelle tu t'es réveillé, sache que tu n'es pas là par hasard. Cette nouvelle journée qui s'ouvre devant tes yeux n'est pas simplement une date de plus sur un calendrier. Elle est un présent immérité, un souffle d'espérance, un cadeau d'amour sorti directement du cœur de notre Père Céleste. Je t'invite à déposer doucement tout ce qui t'oppresse, à desserrer les poings, à détendre tes épaules et à respirer profondément la présence du Saint-Esprit. Prends un instant pour faire le silence au-dedans de toi et ouvrir grand les bras de ton âme, car Dieu est déjà là, présent à tes côtés, prêt à te parler, à te consoler et à renouveler tes forces. Respire cette paix divine qui surpasse toute intelligence humaine et laisse les soucis d'hier s'évanouir dans le soleil levant. Que tu te sois levé ce matin avec le corps reposé ou au contraire épuisé par une nuit d'insomnie, que tu sois en parfaite santé ou assailli par la maladie, que ton esprit soit paisible ou traversé par des tempêtes d'anxiété, sache que la présence de Dieu est l'abri ultime où tu peux poser ton âme en toute sécurité. Le Seigneur s'approche de toi avec une tendresse infinie. Il n'est pas venu pour te juger, ni pour te condamner, mais pour t'envelopper de ses bras d'amour, essuyer tes larmes invisibles et te rappeler que tu es son enfant bien-aimé. Dans la quiétude de cette aube nouvelle, faisons silence ensemble et laissons la majesté de sa présence envahir chaque recoin de notre être, préparant nos cœurs à s'élever dans une louange vibrante et pleine de gratitude. Père céleste, mon Dieu et mon Sauveur, je commence cette journée en faisant monter vers toi l'offrande d'une louange sincère et joyeuse. Merci, Seigneur, pour le souffle de vie qui fait battre mon cœur ce matin. Merci d'avoir veillé sur mon sommeil durant l'obscurité de la nuit, d'avoir écarté les dangers invisibles et d'avoir permis à mes yeux de contempler à nouveau la clarté du jour. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Comme le psalmiste le proclamait dans le psaume 103, c'est toi qui pardonnes toutes nos iniquités, qui guéris toutes nos maladies, qui délivre notre vie de la fosse et qui nous couronne de bonté et de compassion. Je te remercie pour la beauté de ta création qui se réveille, pour le chant des oiseaux, pour l'air rafraîchissant du matin et pour cette promesse éternelle que tes bontés se renouvellent chaque jour à notre égard. Merci, ô mon Dieu, pour le don inestimable de ton Fils unique, Jésus-Christ, notre Seigneur. Merci pour la croix du Calvaire, où l'amour a triomphé du péché et de la mort, pour le sang précieux versé pour notre rachat et pour la grâce surabondante qui nous accueille sans condition. Merci pour le Saint-Esprit, le consolateur fidèle, qui habite en nous, qui prie en nous par des gémissements inexprimables et qui nous guide pas à pas dans la vérité. Je te rends grâce pour ma famille, pour mes proches, pour le toit qui m'abrite, pour le pain quotidien sur ma table et pour toutes ces bénédictions invisibles que je prends parfois pour acquises. Même lorsque les circonstances terrestres semblent incertaines, je choisis de focaliser mes yeux sur ta générosité infinie et de manifester une gratitude éternelle pour ton salut qui demeure inébranlable. Seigneur des armées, créateur des cieux et de la terre, tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs, souverain au-dessus de toute création. Mon cœur se prosterne devant la magnificence de ta majesté. Tu es notre rocher inébranlable, notre forteresse imprenable, notre refuge dans la tempête et le bon berger qui connaît chacune de ses brebis par son nom et ne nous laisse jamais wandering dans le désert. Tu es le prince de la paix qui apaise les vents déchaînés de nos âmes, le médecin céleste qui restaure les corps et les cœurs brisés, le Dieu fidèle dont l'alliance ne défaillit jamais et le Dieu tout-puissant pour qui rien n'est impossible. De génération en génération, tu demeures le même. Hier, aujourd'hui et pour l'éternité, ta bonté dure à toujours et ta fidélité s'étend jusqu'aux nues. En ce matin béni, je viens consacrer entièrement cette journée entre tes mains saintes. Prends le contrôle absolu de ma vie, de mes pensées, de mes paroles, de mes attitudes et de mes choix.
Comme le roi Salomon l'écrivait dans le livre des Proverbes au chapitre 3, je choisis de me confier en toi de tout mon cœur et de ne pas m'appuyer sur ma propre prudence. Je te reconnais dans toutes mes voies, afin que tu aplanisses mes sentiers, que mes pensées soient purifiées et alignées sur ta parole sainte, que les paroles qui franchiront mes lèvres aujourd'hui soient empreintes de douceur, d'encouragement, de vérité et de grâce, apportant la vie et la guérison à ceux qui m'entourent. Je te consacre chacune de mes décisions, des plus anodines aux plus cruciales, afin qu'elles soient guidées par la sagesse d'en haut. Dirige mes pas dans tous mes déplacements sur les routes, dans mes trajets quotidiens et dans chacune de mes démarches. Sois présent dans mon travail, dans mes études, dans mes affaires et dans chacun de mes projets. Que la présence divine illumine mes conversations et mes rencontres d'aujourd'hui. Que je sois un instrument de ta paix là où règne la discorde, un reflet de ta lumière là où s'étendent les ténèbres et un témoin vivant de ton amour inconditionnel envers ceux qui cherchent la vérité. Que tout ce que je ferai en ce jour, en parole ou en acte, soit fait au nom du Seigneur Jésus, pour la seule gloire de Dieu notre Père. Seigneur mon Dieu, en ce début de journée, j'invoque ta protection divine et ta couverture sainte sur ma vie, sur mon foyer et sur tous mes proches. Étends sur nous ton bouclier de grâce et préserve-nous de tout accident, de tout drame, de toute blessure physique et de toute agression. Comme le déclare avec puissance le psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est toi qui nous délivres du piège de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Tu nous couvres de tes plumes et nous trouvons un abri sûr sous tes ailes immaculées. Ta fidélité est un bouclier et une cuirasse. Nous ne craindrons ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole pendant le jour, ni les pièges tendus dans l'ombre par l'ennemi de nos âmes. Au nom puissant de Jésus-Christ, je dresse une muraille de prière contre toutes les attaques spirituelles, les oppressions nocturnes, les pensées de défaite et les ruses du malin qui cherche à voler notre paix ou à détruire notre foi. Je rejette et neutralise tout esprit d'angoisse, toute peur irrationnelle, toute fatigue accablante et toute mauvaise nouvelle qui tenterait de jeter un voile d'obscurité sur cette journée. Préserve nos cœurs des conflits inutiles, de l'amertume, des provocations et des pièges tendus par des personnes malveillantes ou manipulatrices. Garde nos pieds d'achoppés contre la tentation et fortifie notre volonté pour résister au mal. Revêt-nous de l'armure complète de Dieu, telle que l'apôtre Paul nous l'enseigne dans l'Épître aux Éphésiens au chapitre 6. Nous saignons nos reins de la vérité de ton évangile. Nous revêtons la cuirasse de la justice de Christ. Nous mettons pour chaussure le zèle que donne l'évangile de paix. Nous prenons par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel nous pouvons éteindre tous les traits enflammés du malin. Nous couvrons notre esprit du casque du salut et nous saisissons l'épée de l'esprit, qui est la parole vivante et efficace de Dieu. J'ordonne à tes anges saints, selon ta promesse, de camper autour de ma maison, de veiller sur mes enfants et d'escorter mes proches dans tous leurs voyages, afin que notre marche soit sécurisée et préservée de tout mal. Père de consolation, je te prie instamment de répandre une paix profonde, suave et inaltérable dans le cœur de chaque personne qui écoute cette prière. Jésus, tu as dit à tes disciples dans l'Évangile selon Jean, au chapitre 14, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Remplis nos esprits d'une sérénité céleste qui dissipe les brouillards de l'inquiétude et les tempêtes de l'anxiété. » Comme l'apôtre Paul nous y invite dans sa lettre aux Philippiens au chapitre 4, « Ne nous inquiétons de rien, mais en toute chose faisons connaître nos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Inspire-nous une confiance inébranlable en ta providence divine. Que notre foi s'enracine profondément dans la certitude que tu tiens le gouvernail de nos lives et que tu fais concourir toutes choses au bien de ceux qui t'aiment, comme le proclame Romains 8, 28.
Fais jaillir en nous une joie surnaturelle, une joie qui ne dépend pas des circonstances extérieures ni des réussites matérielles, mais qui puise sa source dans la présence continuelle du Saint-Esprit. Que cette joie soit notre force au cours des heures à venir, chassant la tristesse et illuminant nos visages de ta grâce. Mon Dieu, médecin souverain de nos âmes et de nos corps, je me tourne vers toi avec une compassion profonde pour toutes les personnes qui souffrent en ce moment même. Étends ta main de guérison sur les malades, sur ceux qui sont alités chez eux ou hospitalisés dans des chambres sombres, luttant contre la douleur, l'isolement et la peur. Que ta vertu guérissante, celle-là même qui émanait du vêtement de Jésus sur les chemins de Galilée, traverse maintenant les corps affaiblis. Touche et régénère les organes défaillants, purifie le sang, dissout les tumeurs, restaure les os et revitalise les systèmes immunitaires, apaise les douleurs chroniques, neutralise les maladies graves et redonne la force et la santé à ceux que la médecine humaine a parfois abandonnés. Je te prie tout particulièrement pour les personnes qui luttent contre la dépression, l'anxiété généralisée, les crises d'angoisse et l'épuisement mental. Viens percer la nuit de leur esprit par la lumière bienveillante de ta présence. Délivre-les des pensées de mort, du sentiment d'inutilité et du poids insupportable du désespoir. Pose ta main apaisante sur les blessures émotionnelles du passé, sur les traumatismes de l'enfance, sur les mémoires douloureuses et sur les cœurs brisés par le deuil, l'abandon ou le rejet. Tu es celui qui panse les plaies et qui guérit les cœurs brisés, comme le chante le psaume 147. Injecte ton baume de Galaad dans chaque fracture de l'âme et accorde une restauration complète et miraculeuse à tous ceux qui crient vers toi dans le secret. Père éternel, de qui toute famille dans les cieux et sur la terre tire son nom, je te présente nos foyers et nos communautés. Bénis abondamment nos parents, accorde aux plus âgés la santé, la dignité et la paix pour leurs vieux jours, et récompense-les pour leurs sacrifices. Bénis nos enfants et nos petits-enfants, protège leur innocence dans ce monde complexe, accorde-leur la sagesse, préserve-les des mauvaises influences et fais d'eux des hommes et des femmes selon ton cœur. Fortifie les couples mariés, ravive l'étincelle de leur premier amour, consolide leur engagement mutuel, enseigne-leur le pardon quotidien et la patience, et protège leur mariage contre les attaques du cynisme et de l'infidélité. Je te prie avec ferveur pour les familles divisées, pour les foyers déchirés par des querelles d'héritage, des jalousies ou des incompréhensions tenaces. Viens faire fondre les murs de séparation par le feu de ton amour et ramène la réconciliation, le dialogue et la tendresse. Je te confie les enfants qui se sont éloignés de toi et de la foi de leur enfance, ceux qui errent sur des chemins dangereux ou perdent leur vie dans les illusions du monde. Comme le père de l'enfant prodigue, attends-les sur le chemin, touche leur cœur par ton esprit et ramène-les sains et saufs à la maison paternelle. Je te présente enfin les personnes seules, les célibataires qui aspirent à fonder un foyer, les personnes divorcées ou veuves. Entoure-les d'une communauté fraternelle aimante et comble le vide de leur cœur par la plénitude de ta présence. Seigneur Dieu de générosité, je te demande d'étendre tes bénédictions abondantes sur la vie de chaque personne qui prie avec moi ce matin. Accorde-nous ta faveur divine, cette grâce imméritée qui ouvre les portes fermées et donne accès aux ressources célestes. Accorde la réussite et le succès dans nos entreprises légitimes, non pas pour assouvir une vanité personnelle, mais pour que nous soyons des canaux de bénédiction pour les pauvres et pour l'avancement de ton royaume. Remplis nos esprits de sagesse, de discrétion, de créativité et d'une intelligence renouvelée pour résoudre les problèmes complexes et mener à bien nos projets professionnels et personnels. Accorde ta protection financière sur nos foyers, brise le joug de la dette, réprime le dévoreur qui cherche à ruiner nos ressources et pourvoit avec de la nourriture, un logement décent et le nécessaire pour vivre dans la dignité. Ouvre des portes d'opportunités professionnelles inespérées pour ceux qui recherchent un emploi ou souhaitent réorienter leur carrière. Bénis les étudiants et les jeunes dans leurs études, accorde-leur la concentration, la clarté de pensée et la réussite lors de leurs examens et concours.
Bénis les entrepreneurs, les artisans, les commerçants et tous ceux qui créent du travail. Que leurs efforts soient couronnés de succès et qu'ils exercent leur métier avec intégrité, justice et générosité. Père plein de compassion, je veux te parler de ceux qui traversent de sombres vallées en ce moment même. Tu vois les épreuves harassantes, les combats spirituels acharnés, les nuits d'insomnie passées à pleurer en silence sur un oreiller trempé de larmes. Tu connais les déceptions amères causées par des promesses non tenues, les trahisons brutales venant d'amis en qui nous avions placé notre confiance, les injustices subies dans le cadre du travail ou de la société, et ces doutes insidieux qui murmurent à l'oreille que tu nous aurais oubliés. Tu n'es pas distant face à nos souffrances, Seigneur. La Bible nous rappelle que tu es près de ceux qui ont le cœur brisé et que tu sauves ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Écoute le cri de ton enfant aujourd'hui. Même lorsque nous ne comprenons pas le mystère de l'épreuve, même lorsque le silence de Dieu semble pesant, aide-nous à nous rappeler que tu es à l'œuvre dans la discrétion. Tu es le potier et nous sommes l'argile. À travers le feu de l'affliction, tu ne cherches pas à nous détruire, mais à purifier notre foi, à façonner notre caractère et à nous préparer pour une gloire éternelle qui dépasse toute comparaison. Les larmes de ce matin sont les semences des joies de demain. Ne perds pas espoir, mon frère, ma sœur. Dieu n'a pas dit son dernier mot sur ta situation. Il prépare une table pour toi en face de tes adversaires et il s'apprête à changer ton deuil en une danse d'allégresse. Seigneur Saint-Esprit, nous implorons un renouvellement spirituel profond dans nos lives en ce matin nouveau. Crée en nous un cœur pur, ô mon Dieu, et renouvelle en nous un esprit bien disposé, comme le demandait le roi David dans le psaume 51. Purifie-nous de tout orgueil, de toute convoitise charnelle, de tout mensonge et de toute complaisance envers le péché. Accorde-nous une soif ardente pour ta parole sainte et pour la prière persévérante. Ravive la flamme de notre foi qui s'est parfois éteinte sous les cendres de la routine spirituelle. Transforme nos vies de jour en jour à l'image de Jésus-Christ, notre modèle suprême, et fais-nous grandir dans la sanctification, la douceur, l'humilité et l'amour du prochain. Que le Saint-Esprit nous remplisse à nouveau de sa puissance, renouvelant nos dons spirituels pour le service de l'Église et l'édification de nos frères et sœurs. Élargis nos cœurs, Seigneur, pour que nous ne prions pas seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour le monde entier qui gémit dans la souffrance. Nous te prions pour la paix entre les nations, pour l'arrêt des guerres dévastatrices, des violences aveugles et des injustices sociales. Étends ta main sur les dirigeants politiques de tous les pays. Donne-leur de la sagesse, de la crainte de Dieu et un souci sincère pour le bien commun, la justice et la protection des plus faibles. Pense aux pauvres, aux affamés, aux sans-abri, aux orphelins et aux réfugiés qui ont tout perdu dans les conflits ou les catastrophes naturelles. Suscite des vagues de solidarité humaine et d'entraide chrétienne pour leur apporter du secours et du réconfort. Nous te prions pour les chrétiens persécutés à travers le monde, pour ceux qui risquent leur liberté ou leur vie pour proclamer le nom de Jésus dans des pays hostiles à l'Évangile. Donne-leur une force surnaturelle, protège leur communauté et sois leur consolation. Bénis les missionnaires, les évangélistes, les pasteurs et tous les serviteurs de Dieu qui donnent leur vie pour répandre la bonne nouvelle de la grâce. Bénisse l'Église universelle, le corps de Christ sur la terre. Unifie les croyants dans la vérité et l'amour, purifie ton Église de toute mondanité et fais d'elle un phare resplendissant d'espérance, de salut et de guérison pour les nations. Au terme de cette prière matinale, mon cœur déborde d'une gratitude immense et renouvelée envers toi, Père très bon. Merci pour ton écoute patiente et bienveillante. Merci parce que tu as entendu chaque mot prononcé et chaque soupir silencieux de notre cœur. Merci parce que ta parole ne retourne pas à toi sans effet, mais elle accomplit ta volonté et produit ses fruits en son temps. Je te remercie d'avance pour les réponses que tu vas apporter à nos prières, pour les miracles que tu vas opérer dans l'ombre, pour les chaînes que tu brises aujourd'hui et pour les bénédictions qui s'apprêtent à fondre sur nos lives. Mon âme te loue avec passion, mon esprit exulte en Dieu mon Sauveur, et ma bouche proclame la grandeur de ton nom d'âge en âge.
Merci pour mes oreilles qui entendent les sons du monde éveillé, le chant des oiseaux, peut-être le bruit de la vie qui reprend, le souffle du vent. Merci pour mes mains qui peuvent travailler, servir, caresser, construire, prier. Merci pour mes pieds qui peuvent me porter vers les endroits où tu veux que j'aille. Merci pour mon esprit qui peut penser, réfléchir, comprendre, se souvenir de tes bienfaits. Merci pour mon cœur qui peut aimer, ressentir, compatir, espérer. Tout cela est ton œuvre, Seigneur. Tout cela est ton cadeau. Je ne mérite rien de ce que tu me donnes, et pourtant tu me donnes tout par pure grâce, par pur amour, parce que tu es bon et que ta miséricorde dure à jamais. Psaume 136. Je te remercie, Seigneur, pour la nuit qui vient de s'écouler, pour le repos que tu m'as accordé, même si parfois mes nuits sont agitées, traversées par les inquiétudes et les angoisses que la vie charrie dans son sillage. Même dans ces nuits difficiles, tu veillais sur moi. Tu n'as pas dormi, tu n'as pas sommeillé. Comme l'écrit le psalmiste, « Voici celui qui garde Israël, ne sommeille point et ne dort point. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. » Psaume 121. Tu étais là, Seigneur. Ton ange campait autour de moi pour me protéger. Ta main puissante me couvrait et m'abritait des dangers visibles et invisibles. Et ce matin, je peux te dire, tu es fidèle. Tu es digne de confiance. Tu es mon rocher et ma forteresse. Seigneur, ce souffle que tu m'as redonné ce matin, je veux en faire un instrument de ta gloire. Je veux utiliser chaque respiration pour te louer, pour te servir, pour témoigner de ta bonté autour de moi. Je veux que ma vie ce jour soit une offrande vivante, agréable à tes yeux. Je ne veux pas vivre pour moi seul, enfermé dans mes petits intérêts et mes peurs, mais je veux vivre pour toi et pour les autres comme tu me l'as enseigné par ton exemple. Toi qui es venu non pas pour être servi, mais pour servir. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Psaume 23, 1-3. Seigneur Jésus, Prince de la paix, en ce début de journée, je viens chercher auprès de toi la paix que le monde ne peut pas donner. Car le monde offre bien des choses. Le divertissement, le bruit, les écrans, les opinions, les débats incessants, les nouvelles alarmantes, les rumeurs, les peurs. Et la paix véritable, celle qui dépasse tout entendement humain, celle qui calme les tempêtes intérieures, celle qui permet de sourire même quand les circonstances semblent désastreuses. Cette paix-là, tu es le seul à pouvoir la donner, et tu l'as promise. Tu as dit, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne se laisse pas effrayer. » Jean 14, 27. Je reçois cette paix ce matin, Seigneur. Je la reçois avec les deux mains de la foi. Je l'invite dans chaque recoin de mon être, dans mon esprit, qui a peut-être l'habitude de s'agiter, de s'inquiéter, de tourner en rond dans les spirales de l'anxiété, dans mon cœur qui a peut-être été blessé, meurtri, déçu par des situations ou des personnes dans mon corps qui portent peut-être les marques de la fatigue, de la maladie ou du stress. Ta paix, Seigneur, comme un baume céleste, descende sur tout mon être ce matin et me prépare à affronter cette journée avec sérénité, avec courage et avec joie. Je sais que cette journée m'apportera peut-être des défis. Il y aura des moments difficiles, des conversations délicates, des décisions à prendre, des obstacles imprévus, des situations qui dépasseront ma compréhension et mes forces naturelles. Mais je ne partirai pas seul à leur rencontre. Tu seras avec moi. Tu m'as promis. Je ne te laisserai point, et je ne te laisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Josué 1,5. Cette promesse, Seigneur, je la tiens fermement ce matin. Elle est mon bouclier et mon armure. Elle est la certitude qui me permet de me lever avec confiance, même quand l'horizon semble incertain. Que ta paix règne dans ma maison ce matin. Que ta paix descende sur chaque membre de ma famille. Que ta paix calme les tensions, apaise les rancœurs, guérisse les blessures relationnelles et rétablisse la douceur relationnelle et rétablisse la douceur et la joie dans chaque foyer. Seigneur, tu es le Dieu de la réconciliation. Tu es le Dieu qui fait de l'inimitié une fraternité, de l'hostilité un amour renouvelé. Je t'invite à agir dans chaque relation de ma vie, dans mon couple,
dans ma famille, avec mes amis, avec mes collègues, avec tous ceux que je croiserai ce jour. Que partout où je passerai, la paix soit dans mon sillage. Père très bon, je te demande ce matin le don précieux de la joie véritable, non pas la joie superficielle des émotions passagères qui dépend des circonstances favorables et disparaît dès que les nuages s'accumulent, mais la joie profonde, enracinée, inébranlable, celle qui jaillit de la certitude que tu es sur le trône, que tu règnes, que tu contrôles tout, que rien n'échappe à ta vigilance et à ta souveraineté. Cette joie-là ne dépend pas de ce que j'ai ou de ce que je n'ai pas. Elle ne dépend pas de ma santé ou de ma situation financière. Elle ne dépend pas de l'opinion des autres, ni des succès ou des échecs que cette journée pourrait m'apporter. Cette joie-là vient de toi seul et personne ne peut me l'ôter. Seigneur Jésus, tu as dit à tes disciples en les préparant à affronter les difficultés du monde: je vous ai dit ces choses afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean 15, 11. Ta joie, pas une petite joie de consolation, pas une joie timide et hésitante, mais une joie parfaite, entière, complète, débordante. C'est cela que tu désires pour moi, et je le reçois avec reconnaissance et émerveillement. Comment un être aussi grand que toi, le Dieu de l'univers, peut-il désirer que je sois dans la joie? C'est un mystère d'amour que mon intelligence ne peut pas pleinement saisir, mais que mon cœur accueille avec gratitude. Ce matin, Seigneur, je refuse de me laisser envahir par l'esprit de lourdeur, de découragement et de tristesse. En appuyant ma foi sur la vérité immuable de ta parole, je me dresse avec autorité et je proclame des déclarations de foi puissantes sur cette journée qui commence. Je déclare au nom de Jésus-Christ que cette journée sera bénie, fructueuse et couronnée de ta bonté. Je déclare que Dieu est avec moi, qu'il marche devant moi pour aplanir les sentiers tortueux et qu'il est mon bouclier à ma droite. Je déclare que je ne craindrai aucun mal, car le Seigneur est ma lumière et mon salut, le soutien inébranlable de ma vie. Je déclare que l'Éternel combat pour moi aujourd'hui et que je n'ai qu'à garder le silence et lui faire confiance, selon la promesse d'Exode 14, 14. Je déclare que je marche dans la victoire de la croix, que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé, et qu'aucune arme forgée contre moi ou contre ma famille ne pourra prospérer. Comme le grand chef Josué le proclamait autrefois devant le peuple, je me fortifie et je prends courage, car l'Éternel mon Dieu est avec moi dans tout ce que j'entreprendrai aujourd'hui. Je marche avec la tête haute, vêtu de l'armure de la lumière, prêt à répandre le parfum de la connaissance de Christ en tout lieu. Je déclare que ma santé est préservée, que ma famille est protégée, que mes finances sont bénies et que ma foi est inébranlable. Rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu. La joie du Seigneur est ma force, sa grâce est mon partage et sa paix est mon héritage éternel. Recevez maintenant cette bénédiction sacerdotale antique et magnifique, inspirée du livre des Nombres au chapitre 6, que je prononce avec l'autorité et la grâce de Dieu sur ta vie, sur ta maison et sur toute ta journée. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce, que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix, que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, le Père, le Fils et le Saint-Esprit descendent sur toi, abrite ta demeure, fortifie ton corps, console ton âme et t'accompagne dans chacun de tes pas aujourd'hui et pour l'éternité. Va dans la paix de Christ, marche avec assurance, souris à l'avenir et sache que tu es aimé d'un amour éternel. Amen.